gylch ag yn ddiweddar iawn. Dyma beth welon ni ychydig bach yn ôl. Yma yn digwydd yn y cylch ag ar gyfer Pencampwriaeth tan gyfrwy golygfa ciwt iawn os gai weid, yn dos? Ie, wir, ar enillydd oedd Pencampwr, oedd Gryngall page 2 i llongyfarchiadau mawr i Leslie Hillard sydd wedi magu yr ceffyl hyn i fod yn Pencampwr o dan gyfrwy yn y sioe blwyddyn hyn. Ac yn agos at yr enillydd ac yn yr ail safle ac yn derbyn gilwobr te yw Cosford Perdina ac yn eiddo i Mr Eirig Einon. Felly wy'n siŵr bydde ti'n cytuno, Rob, bod un olygfa hyfryd yn dwi. Odi, maen nhw'n bar perffaith yna, maen nhw am bar smart wrth gwrs, a dangos bod yr gwad Cymraeg yn gallu cario'r plentyn yma, plant i gyd, dramor a dros y byd, mewn unrhyw adran i ni'n dewis. Ond ar heddi yn y sioe fawr, Gryngall page 2, Pencampwr, poni hela plentyn o dan gyfrwy sydd wedi cael y prif Pencampwriaeth. Wel, ar hyn o bryd, dyma beth sydd yn digwydd yn...